Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu nna, lang mi hpe shakram yu nngai re ai. Chyeju dum poi ahkying aten ladaw de anhte kalang bai du shang wa ahkying aten hta e, anhte langai hkre a na a sangawm sa lam, dinghku ni a na a sangawm sa lam, nawku hpung a na prat hkrun lam, anhte amyu sha ni a na prat hkrun lam hta e, Karai Kasang hkyen lajang ya ai prat mahkyen ni hta e, anhte a sangawm sa lam ni hpe e nhtang sumru yu rai nna, shi a chyeju hpe e shakawn kungdawn let, shawng lam hpe e shi hta e gwi gwi ap nawng let nna, shi a ninghtoi wundan shadaw nngai, ngu ai sakse kaja tai ai chyeju sangawm sa lam hpe gaw gap sa wa na matu grai na ahkyak nga mali ai re ai. Sara kaba John MacArthur gaw, thankless, ndai chyeju n dum chye ai sangawm sa lam ngu ai gaw da, Karai Kasang hpe e n kam ai ni galaw baw sangawm sa lam she re ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni a na sangawm sa lam hta kaba htum ai jahtum chyalai na, ndai Hkristan langai a na arawn alai ningja, mai kaja dik htum ai lam gaw chyeju dum shakawn chye re ai. Shaloi she, chyeju dum chye re yang she shakawn kungdawn ai, ngu ai tsang de e du nna, shakawn kungdawn lu ai sangawm sa lam hpe gaw gap lu ai rai yang she, shawng lam ngu ai hpe e, gwi ai myit masin, English gaw confidence, dai nga ai. Dinghta mungkan masha langai mi a na prat hkrun lam hta e, ningmu amyu myu nga chye re ai. Kaja ai ningmu nga na hkaw hkang mung anhte kaw nga ai, n kaja hku na mu chye lu na matu, atsam ma anhte kaw e rawng ai rai sa. Rai yang gaw, nkau kau ni na sangawm sa lam gaw, mungkan ngu hpe nhtang hku mu ai e, ngu mayu gaw, yawng negative hkrai hkrai mu ai rai jang, tinang na sangawm sa lam hta e put ngun hpa hkrai hkrai hte sumpum wa chye, n dum shi mi rai na. Rai timung, nkau kau ni na prat hkrun lam hta gaw, masha yu yang pa naw mala la ayak ahkak kyin dut si nan she san taw timung, kabu hkut num ai sangawm sa lam a na ningja hpe wa mu ai i, ngu mayu gaw. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte langai hkre na sangawm sa lam hta kaning re ningmu hte mungkan hpe yu nna, anhte prat hkrun lam hpe gaw gap nga ga ta, ngu ai lam hpe e, anhte kalang bai nhtang sumru yu na matu ahkying aten mung rai nga mali ai re ai. The thank you life more than a day, it's a way, nga i, hpaji mung ninghkring langai mi ka ga i. Dinghta mungkan ga ntsa e anhte hkra sak hkrung hkawm sa ahkying aten hta, thank you life ngu wa kai hkyak ai re ai da. Chyeju dum ai ngu di na, anhte a na sangawm sa lam hpe e chye gaw gap ai aten hta e, anhte a sangawm sa lam hta e manu rawng ai ngu hpe anhte hkam sha wa i. Dai manu rawng ai ngu hpe anhte hkam sha wa ahkying aten hta e, manu shadan wa. Manu shadan ai sangawm sa lam hta she e, anhte hta e mai kaja lam ni law law hpe e lu gaw gap ai re ai majaw, it should be a way, nga i, ngu mayu gaw, mai kaja lam a matu ladat lai ging ai. 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 16 kaw na 18 hta e kasa Pawlu gaw, Htesaloni hpung masha ni hpe e shi hku na shatsam ai mung lawm ai, Karai Kasang a myit ra lam hpa re ta, ngu ai hpe shadan shadawng ai chyum ga langai mi hte shi ka i. Tutnawng e kabu gara nga mu, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Htesaloni mare hta nga taw nga ai ni hpe dai lam masum hte rai na, prat hkrun lam hpe gaw gap na matu shi shatsam ai, matsun ai. Dai gaw hpa baw majaw, dai shi dai hku na tsun a ta nga, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Anhte na sangawm sa lam hta e, Hkristu hta ngu na gaw gap nga hta e, Karai Kasang a myit ra gaw dai lam masum re ai lu yaw. Nambat langai, tutnawng e kabu gara nga na matu, n sim n sa akyu hpyi nga na matu hte, lam shagu hta shakawn kungdawn nga na matu, dai lam masum hpe e, anhte a sangawm sa lam hta ra ai da, Karai Kasang gaw. Htesaloni hpung masha ni a na lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, kasa Pawlu ma, Sila ma, Timohti ma rai na, nambat lahkawng lang na sasana hkrun lam hpe kalang rawt ai. Kasa Pawlu gaw shi a na prat ladaw hta e sasana hkrun lam masum lang rawt ai rai lu ai. Rai yang gaw, ndai nambat lahkawng lang na hkrun lam hta gaw, shi a na magam gun manang hku na shi, Sila ni, Timohti ni hpe saw la rai na i, ndai Makedonia maga de i ngu mayu gaw, dai maga de e shi, Makedoni ginwang maga de shi hkrun lam rawt sa. Dai hta ndai Htesaloni mare, grai na ahkyak ai re. Sinpraw de sinna, Dai ni na hku nga gaw, Uropa hte Asha dan hte wa mazup ai shara kaw na lam maw kaba na kahtawng langai mi re ai. Masha grai law ai dai aten hta pa naw, hpaga yumga chye re majaw, dai ahkying aten hta masha 200,000 ram da kaw pra sai shara rai nga i. Anhte law law lang tsun ga hte maren, htunghking hku na gaw, Greek Helleni ni na htunghking hku na shanhte pra re nga yang, dai kaw na Greek ni a na amyu myu re nat ra lam ni hta e, ndai hkungga nawng ai makam lam ni law law hta e pra ai mare langai mi rai nga. Hpaga yumga grai chye re ai majaw, ndai mare hpe e manu mana rai na i mi tsun ai hte maren, masha jahpan mung law ai re ai majaw, ndai manu mana, the mother of Macedonia, nga hkra pyi naw mahkawn shagrau nna me e, ndai manu mana rai na chye ai shara langai mi hku na nga. Dai hta kasa Pawlu ma, Timohti ma, Sila ma rai nna, dai Madu Yesu Hkristu na hkye hkrang la hte seng ai kabu gara shiga lam ni hpe hkaw tsun hkai dan ai ahkying aten hta, masha law law wa kamsham ai masha tai wa. Tim dai mare na nkau mi n dawng ai majaw, grai rai na shan hpe, amyu myu rai na shanhte hpe hpyen galaw wa i, dai majaw shanhte hprawng ra mat ai. Ndai Bera ngu ai kahtawng ga de sa, dai kaw na, yet yet na hprawng maw wa gaw, nang Korinhtu ni hte hkra du maw wa, mabyin masa lam rai nga i. Yang gaw shanhte hpe e, dai kaw na gan yen ra mat ai ahkying aten hta, kasa Pawlu gaw kalang bai, shi n lawm ai sha na Timohti hpe kalang bai dat ai i, Timohti hpe dat ai na, dai kaw e, makam hpe sa shangang ai ahkying aten hta e, dai kabu gara shiga hpe e, lum la rai nna, manu mana rai nna, buga hpung hpe ngang kang wa lam hpe na lu ai ahkying aten hta e, kasa Pawlu Korinhtu mare kaw e shi but nga ahkying aten hta e, ndai ya dai ni na anhte a na laika la nga i, 1 Htesaloni laika hpe na shi n-gun jaw ai. Hpunau ni e, dai ni nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta hkam la lu ai, hkrung lu ai ngu ai sanggawm sa lam hta e, gade daram chyeju shakawn hpa re lam. Dai hta pa naw hkrung ai ngu ai sanggawm sa lam hpe, Yesu Hkristu hpe lum la ai a marang e, dinghta mungkan ga ntsa na anhte na rawt jat galu kaba lam hte na pra ai hpe sha n re sha, htani htana na bahkam hpe shi jaw ya sai re. Hkristan nnan tai wa ahkying aten hta makam galai mat ai, nga sat nga sa masa galai shai maw wa re ai majaw, nkau mi n ju n dawng ai lam ni amyu myu rai na i, Hkristu a hpang hkan ai ni hpe zingri zingrat ai lam ni du wa ahkying aten hta e, mani mana sha shanhte lum la ai makam lam kaw na htak mat wa na zawn nga mabyi masa lam hpe shanhte hkrum kadup wa ahkying aten hta, kasa Pawlu gaw Htesaloni mare na masha ni hpe n-gun atsam jaw ra i. Anhte law law lang na ga i, makoi mayang re ahkying aten, myit dum kyu hpyi ahkying aten hta hkan e, anhte la hti hti re i, myit mada shara n nga ni zawn n re lu yaw, si hkrung si htan hkrum ai masha ni lawm sai. Timung, n-gun jaw ra lam hta e, myit mada shara n nga n re, myit mada shara nga ai ni a lam hpe anhte chye rai yang, Karai Kasang hpe majaw shakawn kungdawn na hkyen ga. Dai zawn e n-gun jaw ga ni hte rai na, law law hpe e tsun ra lam hta e, ya ndai dai ni anhte na, 1 Htesaloni laika daw kaba 5 kaji 16 kaw na 18 gaw, shani shanang na anhte Hkristan ni a na sanggawm sa lam hta mungkan gaw kaning san ai lam ni byin hkrum hkra nga rai timung, dai Madu jaw ya chyeju ngu ai hpe madaw myit numshawn shaw nna, dai hta e anhte a na myit mu myit hkut let ai na anhte sanggawm sa lam hpe e gaw gap na matu n-gun jaw ai re ai. Ngai law law lang nang tsun ga i, dinghta mungkan ga ntsa pra ahkying aten hta jawp let pra na i, pyaw let pra na i, ngu dai lam lahkawng sha nga, pyaw let ngu na hkaw hi ha ha hkawm ga ngu na tsun yu ga n re i. Mungkan hpe gaw anhte n lu galai shai, rai timung, anhte a na myit masin hte e, anhte a na mungkan hpe mu ai ningmu hte, anhte a na tataw sanggawm sa lam hpe galai shai lu gaw, nang gaw ngai gaw pa wa nga gaw i. Mungkan ting wa mi byak taw rai timung, na na sanggawm sa lam, nye a sanggawm sa lam n byak shalawm ai hpa n ra. Mungkan ting hkrit hpa tsang hpa rai timung, nye a na na sanggawm sa lam hta myit shim lum lam lu taw ai rai yang, dai effect gaw ngai kaw n hkra i, nang kaw n hkra. Dai mabyin masa lam hpe anhte chye na lu na matu, ya nang kasa Pawlu tsun ai lam masum hte Karai Kasang a myit ra lam ngu ai hpe dai ni anhte hkaja sa wa ga. Nambat langai gaw, tutnawng e kabu gara nga mu. Rejoice always, i. Ya nang kaw ka taw, tutnawng e kabu gara nga mu. Mungkan ga na mabyin masa lam hpe yu dat yang, ndai ga si gaw, hpa, n loi mabyin she re. Ndai laika hpe ka dat ai kasa Pawlu na prat hkrun lam hta mung i, law law lang anhte a na shi mabyin masa lam hpe bai sawk sagawn wa yu ahkying aten hta e, mungkan myi yu jut hku na yu ga nga yang, shi hta pyaw hpa lam ni nau n kadu wa rai lu ai. Taw, shi sasana magam bungli bungsi hpe galaw lu na nan, shi nan nan tataw sa gade ai me madi shadaw kaba galaw di na i, Prisila, Akula zawn re ni lali karum madi shadaw re, maga mi de shi na professional nga i, jang hpang chyu sha wa she re i. Maga mi hku na shi gumhpraw kaba htun da di dai kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan hkawm ai wa n rai nga lu ai. Kalang lang amyu myu re, mungkan na ana zinli shi kaw kabat nga lu ai ye. Hkali bu ya anhte flu season aten rai nga ye. Kalang lang waw waw le mi ahkrawk ahkrak nga byin wa jang, anhte gaw, kaning wa she rai wa sai kun nga, anhte wa myit kanyung si le i ngu myu. Dai zawn re ahkying dan hta, si timung, hkrung timung, Hkristu a matu re ngu ga si ya, anhte gaw nau n dawng mat ai. Kasa Pawlu shi hkring hkring hkali bu ai masha langai mi rai nga lu ai i, hkum n pyaw. Amyu myu le shinglau lam ngu gaw, hpyen ngu gaw, hti n tang hkra shi katut ai. Ya ndai Htesaloni gaw shi mungga hkaw taw dat, grai hkrak taw nga ngu yang, revolt against him nga i, manu maka na shi hpe gumlang ai, shi hpe နိုင်ငံတော် အကြည်ညိုပျက်စေမှု ပုဒ်မ amyu myu i, နိုင်ငံတော်ဆူပူမှု ပုဒ်မ hte rai nga, amyu myu rai na tara jawat wa jang shi lagyim na hprawng ra mat ai i, mai byin masa lam ni nga. Hka ai hkrum ai tsin-yam, hkarang ai hkrum ai tsin-yam da, amyu myu rai. Ya kalang lang anhte yup n lu sha shana ni loi lai wa jang, hkum tsang kasa Pawlu mung dai shi kaw lawm ai i. Mani mana gawde wa nawku hpung ni a na myit lam ni hpe myit ai marang e, yup n lu sha shana ni nga mung shi jahta nga lu ai. Rai timung, shi kaning rai bai byin masa kaw timung, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra re aten hte, dai Madu jaw ai htani htana ngu ai hte sa shingdaw dat ai aten hta, shi myit masin kaw wa un un nga hkra na kabu sam lu ai. Ya nang Htesaloni hpung ni hpe shi tsun ai, tutnawng e kabu gara ma mu, rejoice always, ngi happy n rai lu yaw, rejoice ngu gaw, myit masin kraw dung kaw na na, an kabu hkanum taw nga. Kalang lang manaw manang ni hte hkrum ai ahkying aten hta, ya anhte bungli sa ahkying ten gau chye le i ngu mayu gaw, "How are you this morning?" nga jang gang, "Well, well, well, so, so," nga i. Tip nkau mi bai jang gaw, "How are you?" "Man, it's so good. So far, so good. The Lord has been so good," nga masha ni mung nanhte mu ga na re i. Oh, kanyung kanyang nga htai ni hpe, anhte san ai ni du hkra pyi law, myit kanyung mat na zawn nga rai sa. Tim kalang lang gaw, "Thus far, the Lord is just so good, bro. Let's make the day," bai nga hkra hkra i nkau mi ding nga tsun na. Ati shanhte hpe yu di ma naw, tinang kanyung taw bai naw, myan na zawn nga, bran na zawn nga, mabyin masa lam nga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni nang e anhte a na singawm sa she myit dai yaw, myit sha anhte hkwa ya hkawn ai kaw ma lawm ai i. Chyeju dum ai ni yawng hte grit nem ai myit hte sa ga, ngu ai lachyum gaw, Karai Kasang chyeju jaw ya nga ngu hpe tinang awareness byin ai i, myit dum ai a marang e, dai Karai Kasang a chyeju hta law ngu nna tinang hpe shagrit la gaw rai nga i. Ngai galaw di ngai sha nga jang, we don't have to say thank you to. Ya kalang lang America na dingja gaw dai lawm ai rai lu yaw. Wa, anhte lagaw lata de anhte shakut sha ra she re mi gaw nga, kalang lang n dum ai dai zawn re, agung alau, Satan a na myit sawn lam anhte hta e du shang wa chye. Ngai kyu hpyi ten hta la tsun tsun e, lu na, sha na, bu na, hpun na, rawng na, dum nta, hkawm sa jai lang na jang gumhpraw. Prat hkrun lam a magam i ngam shakat lu na matu hkam ja ngwipyaw chyeju, n-gun lagaw, machye machyang, ndai gaw human ni a na needs rai nga i, ra kadawn ai lam rai lu yaw. Dai hpe Karai Kasang shaman ya. Plus, htani htana hte seng ai asak, nang mung n lu galaw la, ngai mung n lu galaw la. Rai timung, Karai Kasang hkyen ya ai, Hkristu hta lu la. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai dai rai nga i, Hkristu hta nanhte a matu Karai Kasang a myit ra lam rai nga ai. KBC hpung masha ni Hkristu hta, Hkristu hta ngu ai ga baw hte anhte sa taw nga ga rai lu yaw. Dai ni nang ngai anhte langai hkre na asak hkungawm sa lam hta e myit dat yu ga. Kalang lang problems langai mi hpe sha anhte focus galaw wa ahkying aten hta e, hpaji mu nu langai mi tsun ai gaw, "We forgot 100 things that are right," da. Mabyin masa lam langai mi, manu maku re, anhte a singawm sa lam hpe dingsa taw ai lam hpe sha myit kaw ai ma n hkan ni da. Lam magup hkrawn hkra byin lai wa sai, lam latsa ram hpe anhte gan malap kaw nna, prat hta nang kanyung mat na, ngai kanyung mat na, mabyin hpe byin chye ai. Dai majaw ya nang kasa Pawlu gaw, tutnawng e, kabu gara nga u nga na tsun ai ten hta e, everything seems okay gaw n rai nga i, rai timung, n okay taw nga ahkying ten hta rai timung, dai hpe nang e anhte gara hku hkam la ai ngu hta hkan nna, myit masin hta kabu hkanum ai lam hpe madaw shaprut na matu, anhte hpe e ga saw nga re ai. Lahkawng hta e, Awm yet e tsun maw wa, ndai anhte a na, asak hkungkawm sa lam hta e hkam la lu ai lam ni hta, tutnawng e kabu gara nga u ngu gaw, it depends on the perspective ta. Mungkan hpe nang gara hku mu mada ai, i. Ndai ningmu hta seng ai re, lahkawng hta e. N sip n sa akyu hpyi ai hte seng ai lam hpe mi bai yu yu ga, n sip n sa akyu hpyi ga. Rejoice gaw na na perspective i ningmu hta seng ai. Pray, akyu hpyi ai lam ngu ai gaw, nang hta ngai hta power hpe shabyin ya re ai. Power. Ye, tsawra ai nu wa ni. Dinghka mungkan ga ntsa, we are not powerful people. Ndai anhte n-gun lapyin ja ai masha ni chyawm gaw n rai ga ai. Rai timung, anhte hpe e karum ya na wa n-gun ja nga ai. Dai n-gun ja ai wa hta e anhte akyu hpyi ai lam re ai. Kasa Pawlu shi grai she chye u ga le, shi hte Sila htawng rau rawng sai gaw i. Anhte ndai kasa laika daw kaba 16 hpe hti wa ahkying aten hta e, ya nang Htesaloni de garai n du shi, n tawn kaw sha byin ai mabyin rai nga. Htesaloni nawku hpung hpe gaw, ye, kasa laika daw kaba 17 hkan ni di ai rai nga. Ya ndai daw kaba 16 kaw sha, kasa Pawlu hte Sila sharen da hkrum ai mabyin masa lam katut sha mat ai i. Madu Yesu Hkristu a na kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan ai a nhkan e mare su bu ong chyaw bu byin ai nga na shan hpe, o, htawng kaw sun di gaw, yu maya ba n rai nga lu, she gyit tawn da nga lu, htawng kaw mung i, gyit tawn da, she hkrum nga, htawng chyinghka bai la tawn da. Tim kasa laika daw kaba 16 hpe hti dat ai ahkying aten hta e i, htawng kata kaw rawng taw nga aten hta, mahkawn shakawn let akyu hpyi taw nga ai. Anhte kau mi lama reng gaw i, Karai Kasang a na matu she hkrung ai wa ning san ai tsinyam tsindam hkrum hkra law nga na anhte kanyung taw na rai nga. Kalang lang Karai Kasang a bungli galaw let manang e ga manu ai kama jaw jang pa naw anhte malawng taw bu, n kam galaw mat sai. La sha si mu. Kalang lang anhte n dum shami dai hpe tsun wa chye i. Ya nang gaw, dai kabu gara shiga na madu a marang e, dai kabu gara shiga hkaw tsun na hkan e htawng hkrat taw nga ngu yang she, dai kabu gara shiga na madu hpang de mahtang akyu hpyi shakawn kungdawn taw nga shan gaw, mau hpa wa. Anhte yawng chye mabyin rai nga i. Nang nawn kaba nawn, htawng chyinghka ni yawng hkra kani kawa rai mat di, yawng hkra malawng mala byin maw wa i. Shan hpe gyit hkang tawn da ai hpri singyu ni, yawng yawng wa yawng malawk jawng maw wa. Taw, aw, sin langa htawng gyi wa mahtang she, ya ndai ngai hkyak la hkrum hkra rai sai nga. Shi hkum shi sat si na, manang ta hte gaw n si na ngu ten hta e kasa Pawlu n re ai, nga nan htang de mahtang i. Dai Madu a na hkye hkrang la kabu gara shiga hte rau na myit simsa lam hpe jaw lai wa mabyin masa. E, nu wa ni akyu hpyi let lawt dai awng ai ngu ai na sakse sakgan ni law law hpe e, na anhte langai hkre na sangawm sa lam hta e, law la na re law. Anang salang sau yin, anhte kanu kana jan roi tawng dung nga ma ai i. Rai nga ai, dinghta mungkan ga ntsa na, tsi tsi gawn lajang ai lam hpe shan hkam la lai wa. Timung, anhte nu wa hpung masha ni n sim n sa na anhte hpyi saga ai law. Tsi jau ya ni hta e Karai Kasang a na htuk manu ai tsi hpe matsun chye ai ni rai mu ga. Shan hpe lakawn lanawn ai tsi rung tsi gawk hkan na ni tsawra shawang myit hte gawn lajang mu ga i. Dai hta sha n-ga shan hpe e matsun ai tsi ni hta e hpung shingkang lawm mu ga. Chyu ai nbung, lu ai ntsin, hkam la lu nga malu masha ni kaw na n-gun hpe shabyin u ga ngu na i, anhte law law lang hpyi lai wa, ya sakse hku na dung nga i. That's a living witness rai nga lu. Anhte langai hkra na chyeju sangawm sa lam hta mung dai rai nga lu. Dai ni chyeju dum ai ahkying aten hta e, anhte a na akyu hpyi lai wa ga hta Karai Kasang madat ya nna, dai ni du hkra naw hkrung nga ai anhte na sangawm sa lam ni hpe myit dum lu nna, anhte a akyu hpyi nsen hpe, i, n ging dan ai rai timung, tsawra matsan dum let, madat ya let, shabyin ya nga. Hta sha nga, ngai nanhte hte rau rai na nga nna, ga sadi jaw tawn da ai a marang e matut na mung naw, madat ya na rai nga ai. Karai Kasang hta e anhte a na power, n-gun atsam, shawng lam hpe anhte kalang lang myit kanyung mat na zawn nga ahkying aten hta rai timung, lu la mai chyeju wunli lam ni hpe e, anhte myit mu myit hkut da na matu, grai na ahkyak ai re ai. Nambat masum hta gaw lam shagu hta e shakawn kungdawn ai hte e hkrung nga na matu ahkyak ai law, tsawra ai nu wa ni. Lam shagu hta shakawn kungdawn let hkrung nga lu na matu. Give thanks in all circumstance. It's not give thanks for all circumstance rai nga i. Lam magup a matu n re, lam magup hta, lam shagu hta e shakawn kungdawn nga ai asak hkawm sa lam hpe e, anhte dai ni nang e anhte myit yu ra na re ai. Myit na kabu gara nga ngu hte lami baw sha gaw rai nga i. Ora gaw rejoice. Ya nang gaw, anhte a na gaw give thanks i ngu mayu gaw, shi hpe anhte shakawn chyeju dum ai Karai Wa e. Ndai lam ni hpe anhte na asak hkawm sa lam hta e gaw gap la na matu grai hkyak. လူမိုက်အကြိုက် 10 ခါ လိုက်လည်း မလိုက်တခါ ရှိခဲ့ပါမူ၊ ညှိုးတူရာညှိုး ဖွဲ့လေတတ်၏ nga i kalang lang. Dinghta mungkan ga ntsa na anhte shinggyim masha ni a na ဆက်ဆံရေး kata hta e dai byin chye. Tim makam masham lam hta yaw, kalang lang anhte Karai Kasang hpe e anhte a myit ra lam n shabyin ai a nhkan e, Karai Kasang hpe pyi naw anhte mara tam yu zawn nga ahkying aten i, n tsun shapraw sha nga ai le, gade lang law law lang rai sai kun hte. Ya law hkring anhte hkawn na 21:29 hta, akyu hpyi yang madat ya hte e, ningdang ai mung Karai Kasang a chyeju re. Dai ahkying aten ngu ai hpe ha yu dat ai ahkying aten hta chyawm kaning san ai wa re kun, rai timung, aw, aten ladaw langai bai lai mat wa jang, Karai Kasang a na prat mahkyen ngu wa nye a na asak hkawm sa lam hta, it was the best she re hka wa i. Kaja dik ai wa she arai sa hka wa i ngu na, anhte sakse hkam lu ai ahkying aten ni gade rai mat sa ta? Chyeju dum ai ngu ai na asak hkawm sa lam gaw da, anhte hpe chyeju jaw ai wa a ntsa hta e mu mada ningmu hpe e, manu maka mai kaja de e galai shai mat wa shangun ai. Chyeju ngu ai hpe n mu jang gaw, mara ngu hpe mu wa re ai, dinghta mungkan ga ntsa, grai tsang ra ai. Dai majaw ya nang kasa Pawlu gaw, give thanks in all circumstance, i. Kaning rai mabyin masa lam hta rai timung, kalang lang anhte kyin dut ai ahkying aten ni nga ai chye rai timung, dai kaw e lai kawt ma wa shada, aw, ngai ndai hpe e, i, gara hku lai kawt na ngu ai ladat hpe ngai chye la lu ai. Ya, ahtuk pati ni, i, lama grai na myit lawm ai ni, ya anhte Sayagyi ngu ai channel langai nga yaw, YouTube kaw. Ya bungli galaw let mai kaja madat yu ni ya matu le i. Ngai ya hteng dai madat ai ya, ahtuk pati bau myau myau sa law, Thomas Edison kaw nna i, manu maka na ya anhte myit lawm ai UFC fight galaw wa ni, Maxi na lam ni, Elon Musk na ya myit e ngai nawku jawng sa wa dan da, Sam Walton i, Walmart wa na mabyin masa lam ni hpe e ngai yu wa re ahkying, aka madat wa ahkying aten hta e. Mungkan hpe e kaja ningmu hte mu nna chyeju dum shakawn let nna tinang asak hkawm sa lam hpe upgrade galaw mayu masha ni chyu sha mungkan kaw prawn ai re ngu hpe ngai sharin la lu ai. Zinlawng chaw ntsa de du wa langai pa nga i. Ya anhte shani shana sa taw nga, Walmart sara wa na mabyin masa lam hta nga, shi bawa hpa a gumhpraw ba n lu ai i. Saw shang chyi sha myap myap san ai langai mi hpaw ninghtan hpang wa rai kaw na, shi hpang wa. Awng dang wa ahkying aten hta shi a na landlord wa lamu ga madu wa bai, shi seng hpe 5 ning na kai awng dang jang, n chap seng a na bai madu sha kau ya. Kahtawng kachyi sha law, masha 3000 ram sha nga gaw, kalang bai shi a na bawa asa yat di nna, kalang bai hpang ai. Mabyin masa lai lam ni hpe yu wa ahkying aten hta e, nkau gaw circumstance ni e, nkau gaw mabyin ni gaw, anhte na asak hkawm sa lam hpe e, dip apyet kaw zawn nga ahkying aten ni nga chye. Rai timung, dai zawn re ahkying aten hta, ndai hpa majaw dai hku byin ai ngu ai hpe madaw, mabyin hpe mara shagun taw n re yaw, mabyin hpe sara shatai nna, dai hta ngai mahta na, ngai ndai kaw na gara hku lawt na matu, ladat bai shaw na re ta? Dai ladat ni gaw anhte na asak hkawm sa lam hpe e, mai kaja lam de e shadu wa i. Ngai grai shakut yu sai she re wa, hkai hpa npawk sha wa re, dawa re. Ya KFC, anhte shani pyi la sha sha re mabyin masa lam. Taw asak 70 jan yang hpe wa pau rai nga shi. Shi shawng gaw manu maka pau lai wa ahkying aten ni nga i rai timung, shi a na prat ladaw hta e, mabyin ngu ai hpe e, n hting htang n yu sha na, dai mabyin kaw na ngai hpa baw sharin la nna, ndai lam hpe e ngai gaw gap na re ta? Dai ni nang e, anhte Hkristan ni a na sanggawm sa lam, shani shanang hkrung nga lu ai chyeju ningnan rai nga ai. Dai chyeju ningnan hta e, anhte a sanggawm sa lam hpe Karai Kasang hta chyeju shakawn let nna, anhte gara hku rai nna, dai Chyoi Pra Wenyi lakawn lawn ya hte, hkan nang hkan sa lam hta e na, anhte prat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na, ngu ai ndai lam gaw, dai ni nang e anhte myit yu shara rai nga ma li ai re ai. Kasa Pawlu, Htesaloni hpung masha ni hpe tsun ai hkying ten hta, sat sat mu nga taw nga i, mungkan kaning san ai mi rai timung, nang kabu gara nga lu. Dai kabu gara nga lu na matu, kabu gara lam hpe jaw ya lu ai Karai Kasang hta e n sim n sa akyu hpyi nga na ahkyak. Dai Karai Kasang hta n sim n sa akyu hpyi let, na a nye a na prat hkrun lam hpe gaw gap da re ai majaw, we are confident in him. I, shi hta e anhte myit mu myit hkut lu ai chyeju lu ai. Dai majaw, anhte a na shawng lam hpe gaw gap wa ai ten hta e, aw, sanggawm sa lam ndai hpe ngai hkam la lu gaw, chyeju wa she rai nga. Dai rai majaw, dai chyeju hta shawng lam hte shanang sa wa lu na matu, prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, n-gun ningja pru wa i. Dai majaw, chyeju dum shakawn chye wa. Nambat mali hta e ahkyak di htum gaw, dai lam mahkra hte gaw kasa Pawlu tsun ai gaw, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. We have no choice. Karai Kasang anhte na sanggawm sa lam hpe dai byin shangun mayu re. Dai hta nang ngai anhte kadai wa ndang kalang galaw na re ta? Chyum htai sara langai mi tsun ai gaw, "A life of thanksgiving is a life of purpose in Christ." A life of thanksgiving. Chyeju shakawn kungdawn chye a sanggawm sa lam ngu ai gaw, Hkristu Yesu hta e da ai anhte a na prat a yaw shadawng shada lam re. Ndai kasa Pawlu a na ga kaw na shi la rai nga lu ai. Tsun mayu gaw, nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta e kanyung nga na hpe Karai Kasang n ra ai. Di a malai, kabu nga na hpe Karai Kasang ra nga ai. Nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta nang hkrai n re yaw, ngai hkrai n re yaw n re. Ngai nang hte rau rai nga majaw, ngai hte mahkri shawn rit, the power, shi kaw na anhte lu nga rai nga ai. Dai chyeju ni hpe anhte lu la shaloi, chyeju malap kau na matu grai na ahkyak ai. Dai majaw, lam shagu hta chyeju dum nga na, dai chyeju dum shakawn chye ai sanggawm sa lam hpe, nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta e gaw gap na matu grai ahkyak ai re ai. Chyeju dum shakawn kungdawn ai a sanggawm sa lam re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai gaw Karai Kasang a na myit ra lam re ai ta? Ya na bai anhte chyeju dum sa na re ai. Nhtang sumru dat yu ga law. Hti ndang tsun n ma law htam ai chyeju ni kahtap gala du wa na, chyeju dum poi shata re nga na i? Ngai tsun tsun rai, yu yu han n sa ga law, grai chyeju dum ai law, Karai Kasang hpe ngu na tsun, hpa majaw chyeju dum myit ta ngu na tsun dat ai ten hta e, nkau mi hpa n chye tsun mat ai, lam shagu a na matu. Ndai bat kaw na anhte hpang ga i? Ta du wa de, ning wa e, ning nu e, anu wa ni hta hkam la lu ai chyeju ni wa a, hpaw hpaw ni wa rai nga kun, ngu na sawn dat yu ga. Ka jahkrat yu ga. Mai byin dang di daram anhte hti yu ga i? Jaw ai lam langai mi jaw gaw, ndang hti na daram gaw nga na re ai. Dai lam ni hpe e anhte myit dum wa ahkying aten hta e, hpaji mu nu langai mi tsun ai gaw hpaw ta nga yang, Thanksgiving holiday to habit ngu ai hpe gaw gap ga ta. Habit. Holiday ngu gaw sha hkum shalai da ta, holiday nga jang taki ju sha ngu jang ngut ma sa na re ta. Rai timung, chyeju dum shakawn ai ngu hpe, if we are going to build habit, akyang i, chyeju dum chye ai akyang, ndai hpe gaw gap da re yang gaw, Karai Kasang myit ra lam rai na re ai. Kasa Pawlu tsun ai gaw, lam shagu hta e, tutnawng e, anhte na sanggawm sa lam hpe kabu gara nga na matu, n sim n sa akyu hpyi nga na matu hte e, lam shagu hta chyeju dum shakawn na matu rai nga ma li ai re law.